allow criminals to run amok amongst ourselves and co-govern with the criminality. Kwezi phambili kuvimba wethu wangokuhlanje kusweleke abarhanelwa abalithoba abebezama ukuphanga imoto ethwala imali eSebokeng eGauteng ngentseni yanamhlanje. We have increased our police officers and we are working with RTI because we also monitoring all those cars that don't have number plates. Zixakekile iindlela zeli njengoko abanye babemi beli bethe bhazalala kulo lonke eli besiya kwiindawo ezohlukeneyo beyokonwabela impelaveki yePasika. Basithoba abarhanelwa abaphanga imoto ezithwala imali abadutyulwe ngamapolisa ngentseni yanamhlanje eSebokeng kwiphondo laseGauteng. Abasibhozo babhubhele kwindawo yeqhwayelo ze-Abantu baleqiswa esibhedlele nalapho omnye eyikhabele khona ibhekile. Abathathu bafumana unyango esibhedlele phantsi kweliso elibukhali lamapolisa. Lungcolile ungele kumrhanelwa wesithoba kwabadutyulwe ngamapolisa namhlanje eSebokeng eGauteng. Kudizwe ukuba amapolisa alandele umkhondo wonqevu abaphanga imoto ezithwala imali apho efike kubo bexhobe befamacala kwabuzwana impilo ngemvula yembumbulu sekwasweleka abarhanelwa abasibhozo kusonzakala abane. Omnye wabo ke ubhubhele esibhedlele ngelixa bathathu besafumana unyango ngaphantsi kweliso elibukhali lamapolisa. We will be working hard to clean the place so that citizens, innocent citizens, you stay in safety and you do your life freely as you're supposed to do. Umphathiswa Ramokgopa umnumzana Bhekicele uthe abasokuze balawulwe imigulukudu nanini na. We are doing more job of dealing with such activities. Thank you very much to yourselves and thank you very much to the police, and we will be responding. We are not going to allow criminals to run amok amongst ourselves and co-govern with the criminality. Kambe ke amapolisa ayilungela impelaveki yePasika ephithizelayo. Kuthe bhazalala kwiindlela zeli nanjengoko amawaka-waka abantu bejongise imibombo kwiindawo ezahlukeneyo kuyachitha impelaveki ende yeeholide zePasika. Ukanti amagosa ezendlela nawo aphume ngonina kulo lonke eli uqinisekisa ukuba abantu bakhuselekile ezindleleni. Kuthe bhazalala mbombozone zeli abantu besingise kwiindawo ezahlukeneyo ukuya kuchitha iiholide zePasika. Oku kubonakala ngokukhula komthamo wezithuthi kwahola bendlela zeli. Kuhola u-N3 KwaZulu-Natal besingama-800 ukuya ku-1500 izithuthi ebezidlula ethugela toll plaza ngeyure, kwaye lo mthamo bekulindeleke ukhula nangakumbi emva kwemini nje nakusasa ngomso. We have increased our police officers and we are working with RTI because we also monitoring all those cars that don't have number plates. We are pounding those cars and we are checking if people they have correct IDs because there's home affairs. We also check their driver's license. Kusenjalo amagosa ezendlela kwiphondo laseMpumalanga ebeqhuba ovala mazibuko kumdayili bombo ophakathi kweli kwakunye neMozambique. We have done a lot of planning for this particular festive period, especially in terms of the processing of people that are going to be coming into the port with the intention of crossing into the Mozambican side. Ukanti abasemagunyeni kweli phondo bathi baxhalabile lulwaphulo mthetho abathi lwenziwa ngabo bathengisa ecaleni kwendlela kulomda. One of the elements are these people that are selling foods, hawkers that have built imikuku around this border, that are contributing in communicating with criminals around the bushes around here. Amagosa ezendlela abongoze abaqhubi ukuba baqhube ngononophelo. Ukanti abo baza kophula umthetho wezendlela kuthiwa baza kulicula elandincamisayo. Bavakalise inkxalabo ngogwayimbo olucetywayo abemibeli abakhetha ukusebenzisa ibhasi ukuya kwiindawo ngeendawo. Kwelinye icala iziphathamandla ezithethela abakhweli kweli phondo zithi zinezicwangciso zokuthutha abakhweli xa inokuqhubela phambili le migushuzo. Umqulunqi weendaba zethu Zethu ehamba nomfoti wikheyi vilakazi basenzele le ngxelo.
Nanjengoko umbutho iNUMSA wesinyithi usavalelene ngapha komdiyadiya nomqeshi beshukuxa umba wemivuzo, sithema ke sithethe nabakhweli sive uluvo lwabo malunga nogwayimbo oluthukuthukuzayo. Isikhululo seebhasi eRhawutini besiphithizela ngabakhweli ababhekise imibombo kwiindawo ezahlukeneyo. Banexhala lokuba hleze lentlanganiso ibachaphazele kwihambo zabo njengosiboniwe Nxumalo oya eThekwini. Inkinga sizolalaphi one if mangabe ukuthi baya-strike and apha singahambanga sizolalaphi because basibhukhele ihotel and befanele si-check out namhlanje. So ayikho enye indawo esingase silale kuyona. Maybe manje babalalele kumanje yabo until mhlawumbe kudlula ama-Easter because baningi abantu abazoba affected if amabhasi awahamba. Bambi bathi abunoqolombe efile nje kuba sebefikile apho bebesiya khona, ngoko ke babhungcile ekubeni bachaphazeleke lolu qhankqalazo. We're lucky that we arrived here earlier and it's good the strike won't affect system. Usihlalo wecandelo elijongene nelizwi labakhweli i-United Commuters Voice Gabla Makhumsha, umnumzana Paul Soto uthi baxoze mphini wumbi uqinisekisa ukuba abakhweli bafika kwindawo abaya kuzo. Kune-train eyizophuma ngo-1:45 that is going to East London, and we are happy to say that amabhasi siyawabona ayaphuma. So even if bangaqeda bathi amabhasi awazohamba, but most of them la asuke ekuseni ayahamba. Umbutho wesinyithi iNUMSA unyanzelisa ukuba abaqhubi bebhasi mabanikwe uchatha we-8% baxhamle kwi-insurance nakwi-medical aid. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokubondwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eRhawutini. Namhlanje umphathiswa ojongene nombane kweli ugqirha Ramokgopa unike ingxelo ngotyelelo lwakhe lwakutshanje kumaziko aphehla umbane. Uthi ubusika balonyaka bunganzima kakhulu nanjengokuba imfuno yombane isengaphezulu kwezinga lomthamo okuphehlwa kwawo. Umphathiswa Ramokgopa ukwavakalise amaqhinga okuqobisana nocimicimi wombane, nalapho esithi kufuneka konyuswe izinga lokuphehlwa kombane. Ngaxeshanye uluntu luncedise ngokusebenzisa umbane ngobunono. Like I said, the first option, ramp up generation. The second option, bring down demand. The third option is our preferred option, is that you do both. You ramp up demand and ramp up generation and reduce demand. But as you reduce demand, you don't undermine the ability of household to meet their daily needs. Umphathiswa Ramokgopa ukwaphawule nakumba ukusetyenziswa kwezixhobo ezingafanelekanga eKusile naseMidupi. When I met the situation at Kusile and Midupi on the premature failure of components, on the fact that they are not the original parts that are used there, I said they can be associated to incidents of corruption that took place before. Kusenjalo, umphathiswa Ramokgopa ukwathe ingxaki yokungabikho kwesiqinisekiso sengqesho eEskom esibangelwa kukuvalwa kwamaziko aphehla umbane nako kunegalelo kwingxaki zayo nanjengokuba umoya wabasebenzi uphantsi. Masicaphule babe babini bathathu kumakhasi ethu ezonxibelelwano kwabo baphefumle kumxholo wethu wenqaku langaphambili nalapha abakhweli bevakalise inkxalabo ngogwayimbo lweebhasi olucetywayo kulempelaveki. Ekugqibeleni abantu abasafarayo ngabaqabeli msasazi mabancede ke iziphathamandla zihle zime ngenyawo kwelikhwelo abalicingayo abantu. Uqhankqalazo alihambi lodwa, linento ezibethwe izithuthi kulimale abantu. Nalo ikhala lamapolisa. Abantu abazohamba ngePasika endaweni ngeendawo bephephe. Mina ngizobuya ndawo zibonisa ekhaya nje zempela iPasika. KuFacebook umnqongo Kuthe ukona uthi kuyaxhalabisa kakhulu kuba kaloku mninzi umuntu othuthwa zibhasi ke mna noko ndikhuselekile kuba ayindichaphazeli tu, utsho seCarlton Vilewedela.
X-Men Mlingo Xaba yena uthi msasazi mnandi yaloyika ngoku ngogwayimbo ngoba kuyachaphazeleka abagibeli mayilungiswe loo nto kuselixesha. Wokugqibela uSiphamandla Gobo uthi kuyaxhalabisa msasi kuba kaloku xa kukwezi ntsuku zePasika kuninzi okwenzekayo singabona sekuphalala igazi kuloo migushuzo utsho selithuthu eMthatha. Kanti ke ungahlomla kwimixholo yethu ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp engu-071 670 2548. Umphathiswa wezemidlalo, inkcubeko nobugcisa umnumzana Zizi Kodwa uthi isihloko semibhiyozo yenkululeko kulo nyaka nje sithi ukuhlanganisa nokuzinzisa inzuzo yenkululeko. Ukuthethe oku ngethuba esungula inyanga yenkululeko ngokusesikweni namhlanje eFreedom Park eRhawutini. Ngethuba esungula umxholo walonyaka nje, umphathiswa uZizi Kodwa uvumile ukuba kubekho ukugqwidiza kubo bengurhulumente endleleni kuza kuthi ga ngoku. Kubalulekile ukuba abantu bakuthi siyazi apho sivela khona, kwiindawo esizaba kuzo noma kuphi na sibhiyozele ukuyikisa urhulumente wengcinezelo. Nalo urhulumente ukhoyo unalo uxanduva lokuqinisekisa ukuba uzisa inkonzo ebantwini. Asinawukwazi basithi abantu babhiyozele inkululeko basekhona abantu abahluphekayo abangenamanzi, abangenambane, abangenamantyotyombe. Kodwa masingathi bekungcono kwa Faro, asinawukwazi ubuyela emva, masiqinisekise ukuba urhulumente uyasifezekisa iimfuno zabantu. Xa eli lizawube libhiyozela umhla wenkululeko nge-27 kule imiyo okakodwa uthi kubalulekile ukuba imibhiyozo kumila kunje ibonakalise imbumba yamanyama noxa nje abantu bohlukene ngokwamasiko, izithethe, ibala nenkcubeko. Kudala isankxwe ukushokoxeka kwenani labasebenzi esibhedlele saseZerust eMntla-Ntshona. Abahlali bathi baquqa bebuyelela apha mihla le ngenxa yokujikiswa bengafumananga ncedo. Ziyanda ingxaki ezambethe isibhedlele saseZerust eMntla-Ntshona. Isizekabani sale ngxaki kukushokoxeka kwenani labasebenzi ukusuka koomongikazi ukuya koogqirha. Oku kudala ukuqhwalela kokwandiswa kweenkonzo ebantwini nabajikwa bengalufumananga uncedo mihla le. Kambe ke abalawuli besibhedlele kudala bexelelwa ngale ngxaki kodwa inga ezi zikhalazo zifikela kwiindlebe ezingevayo. Sinengxaki yokungabikho kwabasebenzi kudala sithetha nabalawuli besibhedlele. Le ngxaki ngoku isixabanisa nezigulana ezilwela ukunganikezelwa ngeenkonzo kuzo. Ukufika ngenjixukuxa baphinde beme imigca emide ngaphambi kokuba bancedwe sele inguqhelekile ngoku kubahlali abanye abaquqa bebuyelela de bafumane uncedo emva kweentsuku. Ngomvulo ndizile andancedwa, ndabuya kwakhona ngolwesibini ndafika kwasekuseni kodwa ndibonene nogqirha ngentsimbi yesibhozo ngokuhlwa. Kusebenza umntu omnye kuphela, akukho basebenzi. Staff sashota. Kusebenza oogqirha ababini kuphela. Sicela isebe lezempilo lize lizokuzibonela into esijongene nayo. Abahlali batyhola isebe lezempilo ngokusilela ekunikeni ingqalelo ezisibhedlele. Abathengi kuzawufuneka bangene nzulu ezipokothweni kule Pasika njengokuba amaxabiso entlanzi ohlobo lwe-Snoek onyukile ngenxa yokunqongophala kwayo eKapa. Abalobi bathi sebeqalile ukuluva ulwamvila lokonyuka kwamaxabiso entlanzi ohlobo lwe-Snoek. You get the up season and a down season, but this is actually the up season, but the Snoek is scarce, so they have to import it. This year was the baddest of all. But sadly we can't provide the people with the fish they wanted. Ukanti kwabaninzi ukutya intlanzi ngeGood Friday sekufana nesithethe kubo. It's not just a family tradition, I think it's a Cape Townian tradition. It's something that we do every year around this time, April, first week, second week in April when we have Easter, in preparation of the Friday for Good Friday. Ukanti nokunyuka okuthe gqolo kwamaxabiso okutya kwanezinto kwenza ukuba abantu bangangeni nzulu ezimpokothweni kule Pasika.
Kutshanje kuphehlelelwe i-app entsha yezothutho iBoza Ride izakukhuphisana nezinye esele zikhona ezifana ne-Uber ne-Bolt. Abanini bayo bathi bazakujongana ngqo nemingeni ekhoyo kweli candelo lezothutho baphinde baqinisekise ukhuseleko namaxabiso afikelelekayo. We launched Boza, which is a local e-hailing application with the intention to enter the market to address a number of challenges that are currently facing the e-hailing market in South Africa, talking to our partners, which are drivers as well as the riders. So we come with a compelling value proposition, and we believe with our value proposition that talks to safety, it talks to affordability, it talks to convenience, and it talks to generally making sure that we address the economic fundamentals of most of our partners, which is riders, in the e-hailing space. Make sijonge ukuba imalike zethu zivale ezimenjani namhlanje. Thabile Makhaphela selengqangile nemozulu. Kosi kakhulu ke mamqwathi ngomqulu wendaba ndiyabulisa kuwe Mzontsunda apha ekhaya ndikwamkela kaloku koyam ke iDesika yemozulu igama lam ndikuthabile uMamvelase wakwaMakhaphela nantsi imozulu. Masivuleni bethu lapha ngephondo elikhulu eMpuma Koloni eMonti ngama-25 amafu angephi phaya ngomso lemeko kwiqhube phaa koGqeberha futhi ko-22 degrees wamafu amafutshane nje phaya ekuseni ngomso. Nantsi imeko Mzontsunda phaya eFree State eBloemfontein ngama-29 ezulu elizolileyo kwakhona futhi emva kwemini ngomso loo meko koSasolburg kusekuhle kakhulu kucwengile ko-28 degrees. Masijonge phaya kwakhona eGauteng eJohannesburg ngama-26 lihle kakhulu kwakhona futhi imbukela izulu phaya emini ngomso loo meko iyafana naphaya eVereeniging ngezulu elihle kakhulu ngama-28 emini yangomso. Nantso kwimeko kwaZulu Natal eThekwini ngama-25 kusekumyoli kakhulu phaya phantsi yonke laa mini yangomso lemgungundlovu neziphalu kwakusacwengile kusekuhle futhi ko-29 degrees. Masijonge imbukela ekhaya phaya eLimpopo ePhalaborwa ingqatsini ephole kamandi ka-32 degrees phantsi nje yonke imini yangomso loo meko futhi yaqhubeka ePolokwane ngama-27 ezulu elihle ngeyona ndlela. Nalo kwakhona iphondo phaya eMpumalanga eMbombela ngo-30 okucwenge kakhulu kusukela ekuseni futhi ngomso naphaya ke ngorhatya lwaphaya ngomso kanti eSekunda kusekuhle kakhulu uzole ngeyona ndlela emangalisayo ngo-27 degrees. Kanti imeko phaya eNorthwest eMahikeng ngama-29 ezulu elihle kakhulu imini yonke phaya ngomso lemeko iyafana phaa koRustenburg futhi kusekuhle kucwengile Mzontsunda ngo-30 degrees. Masijonge imbukela ekhaya phaya eNorthern Cape eKimberley ngo-30 futhi naye usazole kamandi nje phantsi yonke emva kwedinala yangomso lemeko iqhube futhi phaa ko-Appington neendawo ezikufuphi phaya ngo-32 degrees wezulu elimathumbandaka mpela phaya imini ngomso kanti Ntshona Koloni phaya eKapa lodumo lishumi nje elinesibhozo leentrizane zemvula kanti kasiqukumbela imozulu ngeGeorge ku-20 degrees amathontsana angephi emvula. Kukangako bethu lapha eDesikeni yam yemozulu mna ndikuthela kangaka ube nePasika emyoli. Senjalo ungazifumana ezinye indaba ziphakwa zishushu kwijelo leendaba eNewsroom Africa Channel 405 apha kwi-DSTV. Kanti ngomso oogxa bethu bayabuya nezindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Siyafumaneka kumakhasi ezonxibelelwano kuFacebook iindaba zethu ku-163, kuTwitter @iindaba zethu kamnandi wethu.